Jibonot di ekbar lang gurine doga hana hub dorkar. Haron doga no hele mon doromoro noi, buj no abuje, sikke noi, bul bade tha jai. Sette doga hele abelej no heba, mone guri tui sittun ekkan sikke pele. Ikko dinot bej uju uju ole baji theneyo no thai para. Bej uju ole bege soj pan, hiyo no goron, sogodo no bajan, sette nijor duk oide. Brain anore jedok hamot lagebe, sedok brain baribo, sedok buddhi obo. Sette brain anore harap hamot noi, gom hamot lagana. Sukke manuchun ekkana duk pele duk pangor, duk pangor goron, duk sojjo noi. Ar dukke manuchun jikken duk pedak sat je sojjo goron. Ekkan hoda age, duk pele jeredi suk eje, sette dojjoan hub dorkar. Emon hiju manuj agon, lang gurine doga hele naddi murim, bij hei murim goron, ala je siyani bul manjor ham. Ei pittimit bana ekjon mile nei ar bana ekjon morot nei, koti koti mile morot agon. Jodi lang gurine doga haj, sale mone guris Bhogobane tore tatte no banai. Hoito tui aro tattun bej gom harore pebe. Tui emon babe nijore banebe jate tore doga dine te abelej hei pai para. Harai mon bangi no peleba. Ekkan hoda age, mono saoj tele magin jikken kotin odo sat se hamanot tui jini paribi. Je hono ham gotte sat, mono saoj tele se hamanot tor aribar hono side nei. Ek dagi manje hon, miler ek phur jele 10 phur jeye para. Siyen olode manjo hoda. Manje hi hobak, no hobak, siyen babili tui duk pebede, manje no pebak. Nije hi ham guribi, siyen babana nijor, manjor noi. Sette manjo hoda han no dine nijo ham nije guri jana. Sebede sekke tui suge agoj. Bej uju onao thik noi. Haron bej uju ole sigon sagon bipodot polleo sari paribar uj no thai. Sette bipodot polle mada thik ragene nije nije bipodottun uddor obar sujog togana. Ar bego sejodi bekkuno idu ekkan hujuli, mo YouTube channel-lo subscribe guri dibatte. Ar mo YouTube channel-ot olode already 900 jon oyon, ar lagodonne olode mor 100 jon. Ar 100 jon ole magen mui sekke hiju ekkan guri parim. Senotte tomar bolabol lagibo. Ar mo video gun judi gom lagede oi, like, comment, share guri diba, ar mo page-o follow guri ragedi pariba. Ar begottun bej hujuli guri lungi mo YouTube channel-lo subscribe guri dibatte. Bekkuno idu bar bar hujuli thelo. Mo YouTube-o link-o olode mui description-ot directly link-o di dung, siyot click gurile direct olode mo YouTube channel-ot tumi some pariba. Senotte easy obatte mui description-ot jiyot link-o di dung, se link-ot click gurine tumi mo channel-o subscribe guri di pariba.